бір көлде жүзіп жүрген. Талай балық зер салды бір ғажап қауқарай қалып, көрінді су түбінде бір өзім нан болатын жеп қоюға оңай барып. Сол сәтте басқалардан ерте көріп зер салды әлгі нанға мүңкі келіп, бұл нанның ішінде бір істігі бар кететін тұмсығыңнан әліп алып. Аршиды қабығыңды қырып алып, қақ жарар жұнырқаңнан тіліп алып, сазандатып шабақты қуырады білемін көрмесем де мұны барып. Қазанға балық түссін деп салады қазанның дәл астына от жағады, бірін бұлап ал бірін ыстайды екен дейді ғой ол дүнияның оты қаріп. Мүңкінің айтқан сөзін іліп алып сөйледі топ ішінде өре балық, сен өзің көрген жоқпын деп айттың ғой көріп пе басқалардың бірі барып. Басымнан талайсынды өткергенмен, судың ащы тұщысын көп көргенмен, көл түгел шарладым мен теңіз түбін, сонда да жанып тұрған от көрмедім. Ақыл айтса ашуға мініп алып, көрсетті ау ірілігін іріп алып, ашумен нанға ауыз салып еді ау әкетті ау тұмсығынан іліп алып. Бір пенде тозақ оты бар деп айтар, жәннәттің арақаты мол деп айтар, кейбіреу жәннәтте жоқ тозақта жоқ тірілікте белден басам қал деп айтар. Жаратқаны 18 мың ғаламда алла қаламның сырын ұғар шамаң бар ма, көлде жүріп айтысқан балықтардай мында жүріп айтысар адамдарды.